Nú erum við að fara í verklega æfingu, tengja upp aðgerðamagnara rás. Og hvað eru þessi aðgerðamagnarar á ensku Operational Amplifier? Þetta eru magnarar með mörgum transistorum sem að geta magnað upp mjög veikt merki mörgum sinnum. Hérna segir alltaf 500.000 sinnum. Og það er stórt inngangsviðnám inn á þá, það bil 10 megaóm. Þannig að við þurfum ekki að hafa áhyggjur af því að sé einhver mikið straumur inn á aðgerðamagnara. Þannig að við getum notað rásir fyrir framan aðgerðamagnaran og sleppt því að reikna með straumnum inn eða út af inngangunum. Það er mjög þægilegt. En útgangsviðnámið, það er tiltölulega lágt, það er 60 óm. Það sem kemur út úr sexinni hérna, pinna 6. Og þetta skjal er undir verkefni, förum inn í innuna, þá förum við inn í multisim aðgerðamagnari verklegt. Það er sem sagt bara inn í undir hérna yfirlit hjá mér, multisim aðgerðamagnari verklegt, þetta var sem sagt opnað, lagt fyrir 19. október til 30. november skil. Þannig að við förum þar inn og þá er þessi skrá hérna, verklegt aðgerðamagnarar 2021. Ljómandi, þá vitum við hvað þetta er og eins, það er eitthvað meira í efni. Hér eru aðgerðamagnari og þá er sem sagt aðeins sem sagt búið að segja frá því hvernig við reiknum þessa rás er út hérna í hérna aðgerðamagnari væntanlega í þeirri skrá og ég held að þetta sé bara sama skráin sem sagt verklegt aðgerðamagnar 2021. Þannig að það er svona aðeins meira svona kennslu hvernig á að fara að því að reikna þetta út hérna í PDF skráni hérna í númer 1 undir aðgerðamagnari í efni. Ljómandi, en þá höldum við bara áfram í verkefninu sem að ég er búin að opna þessa skrá sem heitir verklegt aðgerðamagnarar 2021 og svona lítur hann út. Við höfum tvo innganga, það er mínusinngangurinn sem hefur inn á pinna 2 á ISI rás og þetta er svona 8 pinna ISI rás og hérna þannig að við erum með plus vinnuspennuna inn á pinna 7 og 4 tengist niður í mínus. Það er sem sagt vinnuspenna sem við þurfum að tengja upp á eftir í multisim en mínusingangurinn, hann snýr merkinu við ef við fáum sem sagt hærri spennu á mínus inngangin heldur en á plus inngangin, þá fáum við lágt gildi út sem sagt. Þannig getum við hugsa okkur hvernig, já, hvað við getum notað ný til dæmis ef að við erum með einhvern skynjar inn á mínus inngangin og við fáum hærri spennu þar inn á og það er hátt gildi á útgangi, að ef að plus inngangurinn með hærri spennu heldur en mínus inngangurinn, þá er hár út. En ef að hækkar spennan inn, hægt og rólega inn á mínus innganginn og það verður hærri heldur en á plus, þá verður útgangurinn mjög lágt gildi mjög snögglega, sérstaklega ef við höfum ekkit tilbaka við nám. Þannig að ég ætla aðeins að fara í það ef að við erum með við nám sem við tengist hérna tilbaka frá útganginum inn á mínusinnganginn til dæmis, skoðum þessa rás því að það eru aðalega þessi rás sem við erum að nota í mögnun hjá okkur í þessar æfingu sem við erum með, að þá þurfum við nefnilega að snúa spennugjafanum líka við, þannig við fáum meira og meira mínus hérna og þá fáum við hærri og hærri plus út af því að snýr merkin við. Þannig að hér er hægt að segja sem sagt inn, hér eru tvær formúlur sem við getum notað, en við förum aðalega í þetta að hvernig við fáum hérna
spennuna út. Hér er sem sagt mínus A stendur fyrir mögnun sinnum spennan inn. Þá er mögnunin sinnum spennan inn. Og þá fer það svolítið eftir stærð mótstaðana. Að við endum að þessari formúli hérna, það er stærðin á R2-mur sem er þetta viðnám hérna, R2 deilt með stærðin á R1-um sem að er að koma hérna inn á inngöngin, R1 er hérna og það er raunni það sem segjur okkur mögnunina og það er svo sagt mínus fyrirframan þetta sem að þýðir það að snýr merkinu við sinnum spennan inn og hér er sýni dæmi og við erum með ákveðan spennu sem á innganginu, þetta eitthvað 15 millivolt hérna og mögnunin er 100 sinnum vegna sem við erum 1 megaohm með stærðina R2 1 megaohm og R1 væri 10 kilóohm þá er það 100 sinnum mögnun þá er það sem sagt 100 sinnum hérna og sinnum 15 millivolt þá fáum við út 1,5 volt hér erum við með mínus, við fáum ekki mínus út en af því að við snúum merkinu við vegna þess að þá erum við með hérna þá erum við með þessa mynd hérna hérna er dæmið hérna er pólunin á spennun inn það er mínus kemur hérna inn þess vegna er mínusin hérna í formúluna því að það snýr merkin við meir og meir mínus hérna gefur okkur hærri og hærri plús út þannig að ef við erum með hérna 15 millivolt inn svona póla, plúsin tengist hérna niður í mínus og á hérna, þeirri spennu sem kemur hérna inn og mínusin tengist hérna inn á R1 þess vegna kemur hérna mínus þetta er mínus merki eða spenna mínus spenna sem kemur hérna inn á R1 að þá verður það að jákvæðri spennu út sem mælist hérna á pinna 6 hérna kemur þá 1,5 volt eins og við sjáum þá hérna á þessari formúlu hér ef við erum búin að reikna þetta út þá fáum við jákvæða spennu sem sagt 1,5 volt út það það sem að við getum reiknað út síðan þegar við fáum svona á prófi og þá notum við þessa formúlu hérna út samsem mínus R2 delt með R1 sinnum U inn, spennan inn. En við fáum jákvæða spennu út vegna þess að mínus inngangurinn hann snýr merkinu við. Ok. Og aðeins hérna með rásina sem við ætlum að tengja upp, það þessi hér. Og þegar við notum multisim, þá höfum við þessa rás hérna til að tengja eftir og þið sjáum hvernig þetta er plusingangurinn er hérna neðanverðu eins og á þessari mynd hérna og ég nota bara venjulegt viðnám í staðið þegar NTC, ég get bara breytt stærðin á því og hér sjáum við reglurnar eða regluna fyrir spennun á útganginum þar sem við erum ekki með neina mótstöðu tengda frá útgangi 6 þá erum við með bara eins mikla mögnun í þessari rás eins og hægt sem sagt að aðgerðamagnarinn, hann magnar upp eins mikið eins og hann mögulega getur sem sagt, þannig að ef að spennan er hærri á þristinum, þá bara hár út eins og hérna U3 er með hærri spennu en U2 það sem sagt þessi fullæring hérna U3 meira en U2 þá þetta kemur hérna semikoma, þá spennan á 6 háttgildi cirka 5 volt, við mælum hann ekki alveg nákvæmlega 5 volt, en það sem sagt háttgildi rökrásarlega séð, sem sagt, eða röklega séð og ef að hins vegar að spennan á þristinum lægri heldur en á mínusinganginum, U2 þá eða spennan á sem sagt þristinum, orðin hærri en á þristinum þá mínusingangurinn með hærri spennu og þá kemur lágt út. Þá cirka mælt 1,8 volt eða lágt gildi út. Og til þess að mæla þetta,
þá erum við með þessa mæla hér sem að við finnum í multisim undir place indicator. Þá setjum við upp mælana hérna, spennumæli hér, við erum aðra að nota spennumæli að þessu verkefni. Og sjá, get ég stækkað eitthvað meira upp, já svona, ég fær samt ekki stærri, jú, nei, ég fær ekki stærri flut. Ég setjum inn spennumæli hérna, þá segi ég, smelli á voltmæli hérna í place indicator, hérna, smelli á það fyrst, fæðu þetta hér, voltmælir, og til þess að hann snúi svona, plusin og ofanverðu, þá er ég með voltmeter vaff, ok, og þá getið staðsettan hérna inn í rásinni. Og hvaða íhluti erum við að nota? Við náum hérna í virtual íhlutina sem er hérna hægra megin. Til þess að fá alla þessa bláu fletu upp, þá þurfum við hægri smella á þennan gráa flötu hérna og velja virtual. Ef við tekum þetta í burtu, þá hverfur allt þetta hérna bláa, og ég verið að hægri smella hérna og fara í virtual til þess að fá eins og viðnáminn, nákvæmlega réttri stærð og svo framvegis. Aðgerðamagnarinn sem við notum í þessu er place virtual 5 tenginga eða 5 terminal op amp, operational amplifier. Það þessi hérna sem við notum og til þess að hann snúi eins og á myndinni þá þarf ég að hægri smella á hann þegar hann valinn og fara í flip vertical og þá kemur plusin hérna neðanverðu. Svona tengjum við þetta upp, þarna höfum við spennumæla og við náum í mótstöðunar hérna undir, hvað heitir þetta? Þetta er basic family, show basic family. Ég fer hérna í örina hægra megin við og næ í place virtual resistor og þá er ég með mótstöðu sem er með alveg nákvæmlega réttastærð, ekkert frávik og ég ætla að aðeins að snúa þessu svona, það eru margar mótstöður sem að snúa svona að þá hérna, ég get líka haft hann að valda og með því að ítá Ctrl og ítá R á lyklaborðinu þá get ég snúið líka mótstöðunni við og þá er bara að byggja upp þessa mynd. Hérna, eru allir búin að byggja upp myndina? Já, hvernig förum við að því að finna spennuna hérna U2 og setja hérna inn í töfluna? Sko þessi spenna U2, hún er stillt þannig allavega í þessu dæmi hér, þá erum við með jafnstóra mótstöður, 15 kilóum og 15 kilóum. Þó við séum með hérna breytilegt viðnám hér til þess að stilla hann þegar við erum með í sér ásina og tengjum þetta upp þannig. Hvað erum að breyta, það var ekki? Sko, við... Hvað erum að breyta, hvað er ekki? Ég ætlaði bara að hérna að fara í gegnum það, hvernig við reiknum spennurnar og fyllum upp í töfluna, skilur við. Já, þetta er bara hámarskildi sem ég gefið upp hérna. Okay. Ekki vera að fara eftir því. Við, hérna, við þurfum að stilla þetta á hærri spennu heldur en á þristin til þess að vera fyrst með lágt gildi út. Skilji. Það þarf að vera aðeins, spenna á þristinum þarf að vera aðeins hærri heldur en á þristinum og í raunni er þessi spenna stillt þannig að við ákveði hitastig þá er viðnámið í NTC mótstöðunum orðin það lítið að við verðum komin með spennu á þristinu fyrir ofan þristin og þá kemur viðvörun út. Við erum bara að finna mark gildi. Sko, spennan út er algjörlega úr tengslum við það sem er að gerast hérna á inngöngunum í sambandi við stærð viðnámana. Því að það er alveg sjálfstæð rás hérna. Sko, aðgerðmagnarinn er bara annarkvægt að gefa lágt gildi út eða hátt gildi. Við höfum að líta þetta á þannig. Það er bara output. Já, þetta er bara output, sko. Og þannig að
bara ef að spennan á inngangi 3 hærri en á inngangi 2 þá hár út. Það bara það sem við erum að skoða. Nú skulum við bara fara í gegnum hvernig við reiknum þetta út. Það kemur náttúrulega fram í hinu kennsluefninu. Þið getið lesið það líka. En förum aðeins í gegnum það. Segjum bara að það sé 15 kílóum líka í RVAF 2. Þá bara nákvæmlega sama stærð á viðnámi og hvað þá spennan U2. Við erum með 5 volta spennugjafa spennu. Ef að eru nákvæmlega jafn stóra mótstöður, þá helmingast spennan, ekki satt? Það eru nákvæmlega 2,5 volt hérna, útreiknuð, skil ég. Við mælum það ekki þannig. Ég merki bara inn í töfluna, jafnóðum. Hérna bara spennan U2 og það bæði þegar að NTC kalt og heitt. Því að það verður engin breyting. Ég stilli þetta bara einu sinni, RF2, á 15 kilóum, alveg nákvæmlega sömu viðnástölu og hérna fyrir ofan. Og þá bara 2,5 volt hérna, 2,5 volt og líka hérna þegar það heitt, 2,5 volt. Svona, síðan þá þarf ég að reikna út spennuna þegar að NTC kalt og þá viðnámið í NTC mótstöðinni 22 kíló. Hvað geri ég? Ég nota það sem ég að hérna við lærðum í rafmagnsfræði 100. Við leggjum saman fyrir að fá heildar viðnámið NTC plus 15 kíló á mótstöðuna. Ég get kallað hana eitthvað bara þá, ég segi bara R NTC NTC plus R Já, segi þetta bara Hvað var það á hinni myndinni? Þetta hét R4 hjá mér Ok, plus R4 Þetta fór inn á plusingangin, já Og NTC var R3 Alla vegna Að ef ég legg þessi saman, þá fá ég heldar viðnámið Hvað þetta mikið? Þetta 15 plus 22 37 kíló 37 kíló Og ég þarf að fá strauminn í gegnum þessa rás Hvað straumurinn hérna? Í saman sem heldarspenna U deilt með R heldar Svona Og 5 deilt með 37.000 Hvað fæ ég mikið straum? Einhver sem getur reiknað það fyrir mig? Þá þegar við deilum sem sagt 37.000 upp í 5 volt þá fáum við 135,14 mikroamper þetta ber Og þennan straum notum við til þess að reikna út spennufallið yfir R4. Þá segjum við að UR4 sama sem I sinnum R4. Ok, þá veitum við strauminn, við getum haft það náttúrulega í reiknivélinni og notað bara og sagt sinnum stærðin á R4 sem 15 kíló. 1,4 sinnum 15.000 Hvað fáum við háa spennu þarna? 2,32 volt 2,02 volt Ok, flott Þá setjum við það inn í töfluna Það sem að við erum með hérna kalt, þá spennan hérna 2,02 volt. Ok, síðan, til þess að spennan út verði háttgildi, samkvæmt þessari reglu hérna, þá þarf
spennan á plusinganginum að verða hérna aðeins hærri heldur en á mínusinganginum. Og það þýðir að á mínusinganginum er 2,5 volt og alltaf í prófi og einhverju verkefni þá ég að segja að til þess að reikna þetta út þá segjum við að þurfa að muna 0,1 volti. Ok, þannig að ef að spennan orðin 2,6 volt þá skrifa ég hérna til þess að útgangurinn breytist þá ætli ég að hafa hérna 2,6 volt. Segir, þá þetta bara vinnuregla hjá okkur þegar við reiknum þetta út. Þá þarf spennan að hækka frá 2,02 voltum upp í 2,06 volt til þess að útgangurinn verði hár. Þess að þetta plus inngangurinn verða með hærri spennu heldur en mínus inngangurinn sem núna 2,5 volt. Hann verður að verða 2,6 volt plus inngangurinn, þessi hérna, U3-ir. Þá getum við bara strax skrifa þessa spennu þegar við erum búin að reikna út spennuna á U2-mur sem 2,5 volt, þá sé það bara 0,1 volt er hærra, það 2,6 volt. Og þá þurfum við að reikna út hvað þarf þá viðnámið að lækka mikið niður til þess að þessi spenna verði svona há. Við notum þá bara þá aðferð að við vitum hvað stærðina á R4 er eða þessi 15 kΩ mósta sem tengist frá mínus og í plus inngangin þannig að þristin. Hún 15 kΩ sem sagt og við segjum að spennan á U3-ur að vera 2,6 volt og þá reiknum við út frá 2,6 voltum finnum strauminn. Það það sem við gerum næst. Hvaða straumur verður í gegnum 15 kΩ mósta? Já, og einmitt þá segjum við, það finnum við strauminn hérna í gegnum 15 kΩ mótstöðuna og segjum 2,6 volt deilt með 15.000 og fáum 173,33 mikroamper. Og þá notum við þann straum til þess að finna út stærðin á NTC. Við þurfum tvennt, við þurfum spennufallið yfir NTC. Við vitum það líka vegna þess að heildarspennan 5 volt, drögum 2,6 volt frá 5 voltum, þá fáum við 2,4 volt, ekki satt. Það spennan núna yfir NTC mótstöðuna. Getum við þá að skrifa það upp að við segjum bara stærðin á R á hérna NTC, bara segjum R NTC sama sem getur það spennugjá að spennan mínus R4 eða U3 þarna í þessu tilfelli og svo deilum við með straumnum sem að við reiknum út hérna á því þetta sami straumurinn sem að fer í gegnum NTC mótstöðuna og beint í gegnum R4 eða 15 kg mótstöðuna hérna. Tengist inn á 3. Deilt með í R4 sem við vorum að reikna hérna út. Og þá setjum við þetta inn, þá er það sem sagt 5 mínus 2,6 deilt með 173,33 sinum 10 í mínus 7. veldi sem sagt þá setjum við þetta í amper hérna inn og hvað viðnám fáum við þá út? Hvað hefur viðnámið lækkað mikið á NTC mótstöðunni? 2,4 volt deilt með 173,33 sinum 10 í mínus 7. veldi hvað fáum við út? Í kilóómum 13,87
kíló ohm. Þá setjum við það hérna inn. Það hefur lækkað hérna niður í 13,87 kíló ohm. Getið tekið þetta. Svona. Þá erum búin að reikna út þessa töflu. Þetta gerir þið í prófi. Í næstu tveim prófum sem að eftir eru. Og aðferðin er útskýrð í texta á skjalinu sem er undir efni. Sýn ykkur það. Það er hérna undir efni í áfanganum kemur aðgerðamagnari. Og hérna smellum við á aðgerðamagnari, þetta er PDF skjal og þá opnast þetta hérna. PDF skjal, þá er þetta er sama og hér er líka mynd af bara aðeins öðruvísi stærðir. Hérna til dæmis 10 kílóum sem að R4-ir var hjá okkur 15 kílóum. Þannig að hérna er úrlausnin sýnd hvernig þið farið að þessu. Það er sem sagt, það er sagt hérna fyrsta, hvað þarf að gera fyrst? Það er að finna spennun á U2-mur. Það var eins og við gerðum. Þannig að farið í gegnum þetta skjal og æfi ykkur á þessu. Ok. Byrja sem sagt á því. Og þarna er einmitt verið að tala að inngangsviðnámið á pinna 2 er ekki hérna tekið með í reikningin vegna þess að það er svo hátt og við erum ekkert að hafa ykkur á því. Við erum bara að nota stærðirnar hérna 10 kilóum og NTC mótstöðuna sem sagt og eins og þetta hérna 15 kilóuma þau eru jafn stór þannig að þá er alveg eins og við vorum að gera að það er 2,5 volt. Að bæði þegar að NTC er heit og köld við erum ekkert að breyta þessu markgildi sem að kemur inn á inngang 2, sem sagt mínusinngangin. Það er bara alltaf fast. Markgildið er fast, það er 2,5 volt í þessari æfingu hér. En í prófi gæti orðið eitthvað annað. Ef að þessar mótstöður eru misstórar, skilji, þá getið þurft að rekna út hvað er spennan í 2. Þið vitið að því. Þannig að þessi efri mótstaðan gæti verið kannski 10 kílóum og neðri mótstaðan gæti verið kannski 13 kílóum. Þá þau eru bara að reikna út nákvæmlega hvað er spennan hérna auð 2 frá mínus og yfir í 2. Þið gerir það bara eins og við vorum að gera. Það er að finna heildarviðnámið eins og við gerum í, eins og við vorum lærðum í rafmagnssæði 100 og finnum strauminn hérna í gegn. Og við út frá 5 volta spennunni, það er 5 volta spennugjafa spenna hérna. Og notum strauminn og margföldum sinnum stærðin á neðri mótstöðunni því að það er það spennufall sem við erum reikna út frá mínus og upp á pinna 2. Ok, þá skrifum við það, þá stærð í spennu 2 bæði þegar er kalt og þegar er heitt. Það er eins og við gerðum á það. Því þar var bara nákvæmlega sama stærði eins og er hérna 15K og 15K, það skrifum við bara helmingin á spennu og gjafspennunni, 2,5 volt hér og 2,5 volt hér. Eins og ég gerir hérna í textanum þegar ég útskýri það hérna. Þriðji liður hérna, næsta skref, það er að finna heildarviðnámið í þessari rás hérna með NTC mótstöðun. Það er 25 kílóma og 10 kílóma mótstöðan hérna. Leggja það saman. Þá það 35K og finna sem sagt strauminn í gegnum þær. Og þá sjáum við, passið ykkur á því, þetta er í milliamperum. Þetta er þá 0,142857 sinu 10 mínus þriðja veldi. Já, akkurat, 142,8 mikroamper. Gott mál. Og þá notið þennan straum til þess að finna út spennuna á þrýstinum þegar hún er köld og þá er hérna U3 er þá 1,42 volt
og þá er sem sagt útgangurinn er í lágu gildi vegna þess að spennan á þreistunum er lægri heldur en sem sagt að plusingangurinn er með lægri spennu heldur en mínusingangurinn. Og svo kemur bara hérna fimmti liður, þetta er bara skref fyrir skref sem er ekki þetta. Til að spennan út U6 verði háttgildi þá þarf U3 að vera 0,1 volti hærri. Þetta er þessi þumalputtaregla sem að ég set bara þarna fram. Því að við höfum verið að mæla þetta og þetta er bara pottitt að þetta gerist. Þegar við setjum 0,1 volta spennu hærri á plusingangin þá verður spennan á 6 í háttgildi, fyrir í háttgildi. Ok, 0,1 volti hærri en U2. Og U2 er þá 2,5 volt svo að U3 þarf að verða 2,6 volt, alveg svo við gerðum áðan. Og sem sagt að sú spenna fer beint í töfluna fyrir U3 þegar NTSC verður heitt. Og það var akkurat það sem við gerðum hérna í hinu skjalinu sem að er hérna. Hún settum hérna 2,6 volt. Ok, og þá áfram hérna, þá hérna, síðan bara reiknum við stærð NTSC mótstöðunar, straumur í gegnum 10 kg mótstöðuna þegar að spennan U3 er 2,6 volt, þá reiknum við þannig straum út, það er þá 0,26 milliamper og notum þann straum til þess að finna út hvað er þá NTSC mótstöðan þegar hún er heitt. Og þá eru spennu gjafaspennan mínus 2,6 volt sem eru á pinna 3 til þess að finna út hvað er spenna NTSC mótstöðunar. Það er 5 volt mínus 2,6, það er 2,4 volt. Deilum með straumnum sem fór í gegnum 10 kg mótstöðuna og þá fáum við stærð NTSC mótstöðunar sem er 9,230 og þá setjum við þá stærð hérna 9230 ohm sem við reknum hérna út. Og þá búið að fylla í töfluna hér. Þá sem sagt þessi aðferð til að rekna þetta út sýnt hérna. Þið skulu endilega æfa ykkur á þessu fyrir próf. Ok. Seinni myndin sem að þið gerið hérna í verkefninu, það er að tengja saman tvo aðgerðamagnara. Og þá er það neðsta myndin hérna, þá eru tveir aðgerðamagnarar alveg eins, þeir snúa alveg eins og í fyrir myndinni. Og hér erum við að magna upp spennu frá hitarafaka, við setjum hérna 30 millivolt frá hitarafakanum, þetta er bara jarðspennugjafi sem við tengjum hérna rásina. Og aðgerðamagnarinn, hann magnar upp spennu frá þessum hita rafvaka sem er á ensku kallað thermocouple og hann hérna tengist þetta inn. En þá erum við að passa okkur því að plusin á honum á að tengjast í mínus jörð, mínusin á spenningi á honum. En mínusin á thermocouple á sérst, hita rafvakanum tengist inn á R2. Eða, já, hérna hefur við eitthvað víxlað ekki, býtum við. Hvar er þetta rétt? Já, R2, R1 hefur víxlast hérna í þessu hérna, óvart. Þannig að hérna, við höfum að passa okkur því. Þannig að R2 á þessu á verið 1 megaohm og... Já, já, byrju, já, eins og í formúlinni, já. En hérna, við sjáum bara, já, við sjáum þetta út frá þessu hérna, ég þarf bara að laga þetta í myndinni, þannig að þið ruglið ekki þessu saman. Ok. Ef það eru 30 millivolt hérna, þá er það mögnun upp á 100 greinlega í þessu og við fáum hérna 3 volt út. Og ef við erum með 3 volt hérna út á plus inganginn, þá er það hærri spenna heldur en 2,5 volt sem að fara inn á mínus inganginn. Þið sjáðu það er jafn stóra mótstöður, 15 kg mótstað hér og 15 kg mótstað hérna fyrir neðan. Þannig að þess vegna er háttgildið hérna út, 4,3 volt.
þá er þess að komið viðvörun ef þetta væri viðvörunar kerfi eða velgæstkerfi. Ok, þið tengið þetta upp. Ef við værum með ECR ásina á sama tíma tengda upp með 5-8 spennugjafa og öllu, þá gætum við stillt magnarann mestu næmni. Það þýðir það að leiðum við myndum taka utan NTSMO-stöðuna, þá myndum við verða breyting á útganginn. Strax sko. Þannig að þá væru spennan að fara bara strax upp fyrir 2,5 voltin á inngangi 3. Og þá værum við með 2 spennumæla, eitt spennumæli sem að væri á með spennuna U2 og hinn spennumælin á sem spennuna U3 tengda frá mínus og í pinna 3. Og þannig að hér er bara sagt þá í verkefni og þetta eigum eftir að gera í öðrum áfanga sko í hérna já við höfum þetta að gera þetta í Já, setni rafeindatækni áfanganum, þá eftir að tengja þessa rásu upp. Mér heimilt að skila verkefni eins og það stendur. Já, ég held það. Ég ætla bara rétt að klára að fara í gegnum þetta hérna og síðan stillaði spennuna í inngangi 2 örlítið herri en á inngangi 3. Þannig að þá erum að köllum við á mestu næmni. Já, takk. Því að þá er það miða við eiginlega umhverfis hitann í stofunni að ef við hækkum það með því að koma aðeins við NTSMO-stöðuna með puttanum, hækkum við hitann á NTSMO-stöðun örlítið og þá verður útgangurinn strax hár. Með því að mikka NTSMO-stöðuna smám saman, já ok, útskýrðu framkvæmdina og gefa upp spennurnar og það er raunni þetta sem er búið að gera hérna í töflunni sko. Þannig að í byrjun var raunni spenna á þremur rétt undir, við gætum stillt hana kannski hugsanlega á 2,4 volt í staðins að vera með hana í 2,02 eins og við reiknuðum hana. Og hvert er hlutverk aðgerra magnarans í rásinni, hvað gerist rammanslega í rásinni þegar NTSC hitnar, hvernig breytist U3? Þessu svörum við í raunni í öðrum áfanga líka, en við gætum alveg svarað þessu hérna, að hlutverk náttúrulega aðgerra magnarans er raunni bara að gefa okkur strax upplýsingar það ef að hitastigið er komið upp fyrir ákveðið mark þegar að spennan á þrýstinum er komin upp fyrir spennan á þrýstinum. Já, það er allir það. Takk fyrir. Og hérna, hvað gerist rafmagnslega í rásinni þegar NTSC hitnar? Það sem að gerist rafmagnslega í rásinni er það að viðnámið í NTSC eiginbreytilega viðnámið minnkar. Og það sem að gerist er þegar að viðnámi minnkar í NTSC þá eykst straumurinn hér í rásinni þannig að spennufallið yfir raðtengda viðnámi hérna í þessu tilfelli 15K viðnámið spennufallið hækkar. Það er það sem að gerist rafmagnslega. Spennan hækkar yfir raðtengda viðnámið sem er við raðtengd við NTSC. Þið megið að við gera það sko, en það er ágætt að gera það. Ég væri mjög ánægður ef þið myndi setja inn einhverja smá skýringu á þessu. Þá sýnir að það þið hafið skilið aðeins hvað er að gera sko. Hvernig breytist U3? Að U3 hækkar, spennan hækkar. Þannig breytist hún. Og síðan erum við búin að þessu að tengja mynd 5-4 í multisim spennanu inn sem er milli 10 og 30 milliwatt gæti verið spennað frá hitaðraka. Og síðan hver er mögnunin sagt, í mynd 5-4, það vorum við búin að reikna út, hún er 100 sinnum og prófa að breyta stærðunum
hérna R1 og R2 til að sjá hvernig mögnunin breytist. Og þetta getum við náttúrulega gert í multisim og séð breytinguna. Breytt sem sagt tífald breyting eða eitthvað slíkt. Það getum við fundið það út. En annars erum við búin með þetta verkefni, þetta erum búin að tengja upp hérna þessar rásir og fá þessar tvær myndir, annars vegar þegar að spenna frá hitarafakanum er með lægri heldur en 2,5 volt og hin myndin er eins og sést hérna, hún er með hærri spennu heldur en 2,5 og þá er komin hátt gildi hérna út. Ok. Hlutverk aðgerðamanna.